Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Persoalan ketiga yang ingin kita bahas, apakah kita mesti merubah arah kiblat yang ada di rumah kita atau di masjid setiap tahun? Apakah demikian? Hadirin dan hadirat, baru-baru ini kita dimaklumkan oleh pihak kerajaan bahwa tarikh sekian tengok bayangan matahari, hari sekian, jam sekian, tegakkan satu benda yang lurus, kemudian tengok arah matahari sebelah petang. Itulah dia arah kiblat. Selalu kita dengar perkara yang sama. Nah, kita bina masjid, kita bina surau, termasuk rumah kita. Kita sudah pastikan selama ini, sejak masjid dibina, sejak surau dibina, dah tetap dah arah kiblat. Apakah dengan adanya perubahan setiap tahun begini, kita mesti berubah-ubah? Ustaz tidak salahkan pihak yang menyuruh, sebab mereka juga ada hujah dan dalilnya. Sebelum itu, Ustaz ingin jelaskan sedikit. Kiblat umat Islam pada peringkat awal adalah menghadap ke Masjidil Aqsa di Palestin. Ketika Nabi di Mekah dan ketika Nabi di Madinah. Masjidil Aqsa selama 16 bulan Nabi berada di Madinah. Nabi dan umat Islam di Madinah 16 bulan pertama, yaitu 1 tahun 4 bulan, menghadap ke Baitul Maqdis, Palestin. Dan bila menghadap Palestin di Madinah, bermakna ketika itu Nabi dan umat Islam membelakangi Kaabah. Sebab Madinah terletak in between, di antara Mekah dan Palestin. Madinah terletak di antara Mekah dan Palestin. Bila di Madinah selama 1 tahun 4 bulan menghadap ke arah Baitul Maqdis, itu bermakna umat Islam termasuk Nabi membelakangi Kaabah. Lalu turunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Mula sekarang menghadaplah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Dan di masjid itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam putar dalam salatnya. 2 rakaat pertama zuhur atau asar menghadap Baitul Maqdis dan 2 rakaat berikutnya menghadap ke arah Kaabah. Itu sebabnya masjid itu dipanggil dengan Masjid Qiblatain. Okey, bagus juga kita tahu sejarah ini. Di Madinah dulu Ustaz selalu pergi ke kawasan ini sebab Masjid Qiblatain tidak begitu jauh dari kompleks atau kampus Islamic University Madinah. Tak jauh. Letaknya di Madinah.
tak jauh daripada Universiti Islam Madinah. Persoalan, perlu tak kita robah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pandangan fuqaha, ulama fiqh, terutama Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Asy-Syafi'i dalam bab menghadap kiblat? Kata Imam Asy-Syafi'i, makna menghadap kiblat sebagaimana kita sama-sama maklum. Betul tak? Menghadap ke arah kiblat ketika salat itu adalah syarat sah salat. Selain menutup aurat, bersih suci daripada najis dan hadas, menghadap kiblat satu di antara syarat sah salat. Tidak menghadap kiblat tidak sah, kecuali bagi orang musafir. Dalam pesawat, dalam tren kereta api, menghadap saja ke mana, insya-Allah sah. Sekarang timbul pertanyaan, apa makna menghadap kiblat, Pak Ustaz? Pandangan Imam Asy-Syafi'i, dan Ustaz sangat setuju dengan pandangan ini. Ada dua makna menghadap kiblat. Menghadap Ka'bah. Yang pertama, menghadap Ka'bah, betul-betul Ka'bah. Kalau ini Ka'bah, menghadap Ka'bah. Menghadap Ka'bah. Dari sisi manapun kita berada, mesti menghadap Ka'bah. Ini bagi orang yang berada di dalam Masjidil Haram. Dan orang-orang yang berada di tanah haram Mekah. Sama ada dalam masjid atau di hotel berdekatan dengan masjid, semuanya mesti menghadap arah kiblat, yaitu menghadap ke Ka'bah. Itu sebabnya dalam Masjidil Haram, safnya tidak lurus. Lingkaran, circle. Semuanya menghadap ke arah kiblat. Bukan lurus. No. Itu makna pertama menghadap kiblat, yaitu menghadap betul-betul ke arah Masjidil Haram atau Ka'bah itu sendiri. Walaupun ketika itu saf tidak lurus. Macam mana tidak lurus? Dari segala penjuru. Makna kedua menghadap kiblat yang menjadi syarat sah salat dengan maksud menghadap arah kiblat. Kalau tadi pertama menghadap kiblat, yang kedua menghadap ke arah kiblat. Bagi orang yang berada di Asia Tenggara, karena Mekah, Masjidil Haram, Ka'bah berada di sebelah barat, sedikit ke kanan. Cukuplah. Arah pertama yang kita sudah tahu ke barat sedikit ke kanan itu adalah kiblat untuk orang Asia Tenggara, Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, Selatan Thailand. Tak perlu pakai tali pula. Apalagi bumi ini memang bulat, globe. Macam mana tidak lurus betul-betul. Nah, barangkali bagi orang Mesir,
Dari Mesir kalau menghadap ke arah Kaabah barangkali ke utara. Barangkali ke utara. Bagi orang yang berada di Britain, London dan sekitarnya, Germany, barangkali ke arah selatan. Barangkali di dalam atau orang-orang yang berada di bahagian timur daripada Mekah, barangkali ke arah timur. Ini yang dimaksudkan oleh Imam Asy-Syafi'i. Menghadap kiblat ada dua maknanya. Menghadap kiblat, betul-betul kiblat kalau kita berada di dalam Masjidil Haram atau di sekitar. Kita yang salat di hotel, tak sama antara satu hotel dengan hotel yang lain. Sebab semuanya menghadap ke arah Kaabah yang satu. Itu mesti. Apalagi kalau kita nampak Kaabah, mesti menghadap Kaabah, betul. Tapi bagi orang yang beribu-ribu batu daripada Mekah, Kaabah cukup menghadap arah Kaabah. Dimaafkan bila sedikit sebanyak. Jadi tak perlulah setiap tahun kita rubah. Sekali ke sini, sekali ke sana, sekali ke sini, sekali ke sana. Tidak. Itu pendapat Uday berdasarkan pandangan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Ustaz